Seega tänase veebinari fookus siis eelkõige peaks olema digiturvalisus ja sellega seotud asjaolud. Oleme palunud siia erinevaid eksperte arvamust avaldama, aga võtame veel hetke aega enne, kui võib-olla mõningad hilinejad kogunemas on, siis on hea võimalus vestlusaknas ka ennast võib-olla tutvustada, öelda kõikile tere, et inimesed ennast nii väga üksikuna ei tunneks kuskil arvuti taga oma kontorid või kodus alles. Mina olen Rasmus Kits, olen siin täna selle webinari selline moderaatori rollis olev läbiviija, kes toetab siis kõike seda tegevust. Igapäevaselt olen ma õpetaja Tallinna 21. koolis, töötan robootikaõpetajana. Ja lisaks oleme me siis palunud siia webinarile veel ka 4 eksperti, keda ma kindlasti ka tutvustan. Webinar siis oma olemuselt täna toimub sellisena, et eksperdid annavad siis omas valdkonnas teemaga seotud sellise hästi lühikese, hästi kiire ülevaate. Ja siis teise poole webinarist me tahaksime hea meelega hoida fookuses vastates küsimustele, oodates ka aktiivselt teie kõigi kaasa rääkimist, küsimuste esitamist. Ka arvamusavalduses on igati oodatud vajadusel, saame seda teha ka hääle abil, ehk siis kes tunneb, et kirjutada ei viitsi, siis need va anda ka märku käetõstmisega, siis meil on võimalik ka tegelikult ju anda sõna ja eksperdid saavad siis küsimustele ka vastama hakata. Nii, aga kui nüüd rohkem osalejaid vist tulemas ei ole, ma ei näe praegu, et need aktiivselt enam liiguks, siis tegelikult kellaaeg on selline, et võime hakata edasi liikuma. Seega hea meelega tutvustaksin siis natukene lähemalt meie tänaseid paneliste, eksperte, kes meile täna siia webinarile siis tulnud on. Ehk siis meie panelistide hulgas on siis Alo Pets, kes on Tartu Ülikooli hajussüsteemide assistent, HITSA Progediili koolitaja, tegeleb küberturvalisuusega aina rohkem ja rohkem väga aktiivselt lisaks kõikidele muudele põnevatele valdkondadele. Meie teiseks eksperdiks on Lauri Tankler, Riigi infosüsteemide ametist, kes on siis eelkõige küberturvalisuse analüütik. Seega ma arvan, et Laurilt on võimalik väga häid küsimusi ja sisendid saada ka küberturvalisus osas, mitte ainult, mis puudutab haridusvaldkonda, vaid ka riigitasemel suuremalt ja üldisemalt. Meil on eksperdiks Merit Valger, Tallinna linnakantselei ja andmekaitsespetsialist. Ehk siis kogu andmete, isikuandmete, delikaatsete isikuandmete ja kõikide muude isikuga seotud andmete puhul ma arvan, et on tegemist väga hea eksperdiga, kellelt võib igasugu põnevaid küsimusi küsida. Ja meil on olemas siis veel külalisena ka Anu Paum, Tallinna Tehnikaülikooli infotehnoloogia teaduskonna projektijuht, kellel on selline hästi hea, lai ja suur keskne ülevaade kõikidest valdkondadest asjadest, et ehk siis tegemist on eksperdiga, kes vaatab alati väga hästi suurt pilti ja ei fokuseeri ennast mitte ainult väga kitsalt mingile valdkonnale, vaid vaatab kõike väga hästi üldiselt. Nii, ma arvan, et hea meelega võib-olla annakski nüüd üle sõna Alo Petsile sisse juhatavana ja Lauri Tanklerile, kes annavad siis ülevaate sellest, mis asi see IT-turvalisus on ja kuidas selle kõigega siin nagu hakkama saada. Nii et olge head, palun. Tere kõigile minu poolt. Alustuseks soovin siis kiita kõiki distantsõppele osalejaid, õpetajaid, õpilasi ja lapsevanemaid, et vähemalt minuni jõudnud infokohaselt saadi nagu suures pildis kenasti selle 2,5 kuu jooksul interneti vahenduse lõpetamisega ju hakkama ja mõningaid juhtumeid oli, aga midagi nii-öelda väga hullu vähemalt meediast ja minuni ei jõudnud, et selles osas kiidan kõiki osapooli. Aga mis siis nagu selle turvalisuse teema huvitavaks või problemaatiliseks ülikooli mõistes teeb on see, et me peame leidma kompromissi erinevate parameetrite vahel. Et kindlasti on oluline nii-öelda säilitada süsteemi turvalisus, tehniline turvalisus, aga ka osalejate või siis nii-öelda andmete privaatsus. Ja kui me hakkame turvalisust tõstma, siis me tihti jõuame olukorda, kus me kasutusmugavus kannatab selle tõttu ja ma olen siia siis pannud 2-3 nurka, kus siis eri külgede peal on parameetrid ja kui te prooviksite leida punkti seal kolmnurga sees, siis te saate vaadata, et kuidas nagu eri parameetrid on mõjutatud sellest, et kui me tahame nagu turvalist ja kasutaja mugavat süsteemi, siis suure tõenäosusega on meil ka selleks suhteliselt palju raha vaja.
Või siis, kui meil tuleb nii-öelda küsimus usalduse osas, et usaldus on tihti asi, mida me omistame inimestele, aga mõneti ka tehnoloogiale. Et siin näiteks Zoom-keskkonna puhul on suhteliselt palju olnud arutelusid, kas keskkond on turvaline või mitte. Nii, järgmine slaid. Nii, ja ma ei panud siia ettekandesse praegu selliseid klassikalisi teemasid, nagu, et te peaksite omama nagu häid paroole või kasutama paroolihaldureid, vaid ma tõin siia välja ühe sellise põneva mõtlemisteema, et tasuta asjade valu ja võlu. Et võlu siis minu hinnangul on see, et üldiselt ei pea teenuste eest maksma rahas. Me kõik kasutame igapäevaselt internetis erinevaid teenuseid ja valdavalt on need ju tasuta, et vähemalt ajakirjanduses lugeda uudise pealkirju tasuta, uudised ise nüüd on küll tasuliseks läinud, aga e-mail on meil tasuta ja nii edasi. Aga valu on siis see, et keegi kuskil maksab selle kinni ja vahepeal me ei saa ise arugi, kuidas me selle kinni maksame mitte rahalisel kujul. Ehk siis me anname enda aega, enne kõike siis näiteks reklaamide peale kulutatud vaatamisega, või siis me anname ära enda privaatsust, et ma siia ei tooks kooli näidet, aga võibolla on minu jaoks alati selline hea markantne näide, mida ma toon, on need kliendikaardid, mida me kaubanduskeskudes iga pool näeme, et me tegelikult anname suhteliselt palju enda privaatsust ära, eesmärkiga saada siis paar eurot soodust enda ostukordi peal. Ja tegelikkuses on meil siis ju ka koolides laialdased kasutusel, mis ka kolmapäevasest webinarist kenasti välja tuli, et koolid kasutavad Microsoft Office 365 ja siis Google Suite või siis täpsemalt selle Google Classroomi alamversiooni ja enamasti on need Eesti koolidele praegusel hetkel tasuta. Aga miks siis need suured operaatorid seda on otsustanud niiviisi tasuta pakkuda on see, et nad loodavad, et ühel hetkel need tänased kooliõpilased siis muutuvad maksvateks klientideks. Ja me peame seda ka mõneti arvesse võtma, et kui me neid tarkvarasid valime või siis kui me ka nii-öelda sunnime lausa õpilasi mingisugust ühte või teist tarkvarat kasutama. Ja kindlasti ma siis olen nagu ka arvamusel, et vähemalt ülikoolis me enamasti anname õpilastele või ka siis tudengitele võimaluse kasutada alternatiivset tarkvarast ja üritame olla tarkvara neutraalne, aga ma saan aru, et nooremate lastega võib see olla kohati raske, et nendel see nii-öelda eri tarkvara vahelt hüppamine võib tekitada nagu täiendavad segadust, et siis selle peaks nii-öelda õpilane ise võtma ja võibolla selle slaidi pealt ma tooks välja veel ühe asja, et siin oli ka päris palju meedias arutelu sellest, et nutiseadmed või siis ka arvuteid ei olnud õpilastele, et ma tegin siis ka väikese arvutuse selle kohta, et kui palju siis tegelikult selline mõistlik koolitööks sobiv arvuti kuus maksma läheks. Mina jõudsin, et keskmiselt 10 eurot kuus oleks nii-öelda tegelik väärtuse langus sellisel seadmel, kui me siis nii-öelda täna õpilane või lapsevanem üritaks nagu õpilasele seda osta. Võrdluseks sama on umbes nutiseade ja tegelikult oluliselt kallimisegi nendest kahest seadmest on interneti ühendus. Tõsi, seda on õnneks võimalik jagada inimeste vahel ja siis see teeb selle natuke odavamaks nii-öelda ühe inimese suht. Ja järgnevalt siis võiksime veel ka korraks vaadata või mõelda sellise asja peale nagu, et miks siis see laste digiturvalisus eriti tähtis on, on see, et seaduses tulenevalt on nii-öelda laps või alaealised siis ohustatud grupp ja või siis ka tundlik grupp. Ja see annab meile sellise nii-öelda määratluse, et enamasti siis alla 13-aastased lapsed ei ole ise nii-öelda teovõimelised, see tähendab, et keegi teine peaks otsustama nende eest, kas tarkvarad on head või halvad. Ja väga palju siin ongi meil segadust olnud selles osas, et kes on siis see üksus, kes peaks seda otsustama. Ega ka meil ekspertidena, kui me seda ettekannet kokku panime, me päris ühe selle arusaamale ei jõudnud, aga me siiski leidsime, et suuresti võiks see olla nii-öelda kool või kohalik omavalitsus, kes selle lõpliku vastutuse endale saab, aga appi võiksid siis tulla nii-öelda riiklikud eksperdid HITSA-st, ülikoolidest ja ka riigi infosüsteemi ametist.
väga palju on ka nii-öelda probleeme olnud selle Zoom tarkvaraga, et ma ka ise seda ettekannet kokku pannes käisin üle selle Zoomi privaatsuspoliitika ja tõesti, et seda on raske lugeda. See üritada aru saada, kas näiteks Zoomi tohib siis kasutada alla 13-aastane või mitte, siis seal on päris palju nüantse, et Zoomil on eraldi isegi peatükk selle jaoks olemas. Ingliskeeles siis K12 schools, aga üldiselt nii-öelda alla 13-aastaste puhul siis me jõuame olukorda, kus selle lõpliku vastutuse peab tõesti võtma kool. Ja kindlasti me võiksime ka siis mõelda selle peale, et mis on tarkvara kuvand või usaldus, et kas me usaldame seda tarkvarat või tootjat. Siin kohal suured tootjad, kes teevad meile operatsioonisüsteeme, Microsoft ja Google, suure tõenäosuga nii kui nii omavad kontrolli meie info ja andmete üle, sest nad on meie arvutis, nad on meie telefonis ja nende vastu me nii väga ennast nii kui nii kaitsta ei saa. Et mõneti oleks nagu hea neid eelistada, aga teisiti me toetame jällegi monopole ja suuri nii-öelda ettevõtteid. Ning lõpetuseks ma enda poolt ütleksin seda, et lapsed on kindlasti riski, altimat riskima. Ehk mida see tähendab, me peaksime arvestama ka selle õppetööd läbi viies, et vigu ikka tekib. Noored õpivad läbi vigade. Ja see tähendab seda, et me võiksime olla valmis olukordadeks, kui midagi halba juhtub, ehk siis mitte me ei hakka neid nii väga noobima, vaid üritame sellest kõik osapoolet õppida ja minna edasi. Ja abi saab siis targalt internetis lehelt, näiteks kui on vaja täiendavat infot leida, seal on eri vanusegruppidele see infoga kenasti olemas. Nüüd ma annaks siis sõna Laurile edasi, kes räägib nagu täpsematest tehnoloogiatest. Tere, minu poolt siis ka. Mina olen Lauri Tankler, ma töötan siis Riigi Infosüsteemi ametis. Hetkel siin kajab palju, aga ma loodan, et te kuulete ja ikkagi saate aru, millest ma siin räägin. Mul on siin lihtsalt üks slaid sinna juurde ka panna, et mis kõik, mis Alo rääkis, on siin kõik väga, väga mõistlik, eks ju, et küsimus sellest, et kes siis lõpuks vastutab, et alla 13-aastaste puhul reaalselt peab vastutama keegi, kes on täiskasvanud ja see tähendabki seda, et keegi teine peab otsustama selle üle, et milliseid programme kasutada. See on mul siin nagu praktiliselt nagu viimasena punktina siia pandud, et see on siis kas õpetaja, aga õpetajate puhul siis see peaks olema tegelikult ikkagi kool. Ja koolide puhul on siis küsimus, eks ju, suur ja ma tean, et te olete seda ka nagu küsinud, eks ju, et kas või kes siis peaks nagu otsustama turvalisuse, privaatsuse tagamise ja küberturvalisuse nii-öelda tagamist üleüldiselt. Eks ju. Et põhimõte peaks olema ikkagi selline, et need sellised otsused, et mis on nagu turvaline õppevahend või mis on nagu hea õppevahend, teeb siis kool, koolipidaja, hoolekoguga koos ja võtab sealt siis nõuandeid sellelt asutuselt, kes siis parasjagu kooli nõustab, eks ju, et näiteks HITSA on siis üks nendest, kes seda kooli tõenäoliselt nõustab küberturvalisuse osas, eks ju, ja seda ma tahangi nagu siin rõhutada, et meie siin Riigi Infosüsteemi ametis, meie, mitte et me nagu ei tahaks öelda, mis on hea või halb, vaid meie põhimõtteline küsimus siin on nagu see, et meie tahaksime et inimesed võtaksid ise selle vastutuse, et mida nemad seal teevad. Siin on elementaarne küberhügieen, igas arvutis ja seadmes on meie jaoks oluline, et oleksid erinevad paroolid eri olukordades, et arvutites nutiseadmes oleks uuendused paigas, et inimesed oleksid ettevaatlikud, ei klikiks igasugust saasta ja et õpetajad, koolid varundaksid siis ka vastavalt nende vajadustele õigetes ja mõistlikes kohtades, et nad ise oleksid nagu teadliku maad kõikide nende asjade suhtes. Siin mängib hästi palju rolli see, et kui palju on õpetajad, õpilased, koolid harjunud mingisuguse ühe süsteemiga. Kas kõik teavad sarnaselt, kuidas siin samas näiteks selle sama Zoomi kontekstis, kuidas kasutada paroole, kuidas kasutada neid eraldi tubasid, et inimesi sisse lasta, kuidas üldse seda Zoomi niimoodi püsti panna,
et seda saaks rahulikult kasutada. See nõuab harjumist ja see nõuab harjumist ka õpilaste poolt, et nad teaksid täpselt, kuhu nad panevad oma uue parooli ja kuidas nad kasutavad näiteks meiliprogramme niimoodi, et nad turvaliselt saadavad seda ainult ühele inimesele või nii-öelda konkreetsele inimesele, mitte siis kõikidele laias maailmas. See nõuab, kõik need sellised keskkonnad nõuavad lihtsalt harjumist, harjutamist ja et teadlikult kasutamist selles võtmes, et kuidas seda turvaliselt teha saab. Seda meie võrdleme põhimõtteliselt uste lukustamisega koolis, eks ju, et kool peab teadma, kes näiteks käib füüsiliselt nende kooli tubades. Eks ju. Et kui sa ei tea, kes sul uksest sisse tuleb, siis sa peaksid olema ettevaatlik nende osas ja sul peaks olema koolis põhimõtteliselt ka selline kokkuleppe õpetajate vahel, kes nii-öelda otsustab, kuidas inimesed tulevad, kuidas lähevad, kuidas neid registreeritakse ja et kas iga inimene saab ligipääsu või sa pead nagu kuidagi ära tundma, kes on siis lapsevanem, kes on õpetaja, kes on koristaja, kes on nii-öelda IT-tehnik. Miks see küberturvalisus oluline on see, et pätid tavaliselt ei võta koole ja haridusasutusi väga sihikule selle tõttu, et seal ei ole konkreetselt raha. Eks ju? Et kahtlemata, et kui on mingisugused turvaküsimused ja näiteks lunavaraküsimused, andmekaod ja muud sellised asjad, siis muidugi nad küsivad ja otsivad ja proovivad seda raha kuskilt kätte saada koolide käest. Eks ju? Aga see ei tähenda seda, et nad oleks konkreetselt võtnud ette selle kooli selle jaoks, et neid nende käest seda raha kätte saada. Nad leiavad kurjategijad, leiavad kõigepealt üles ühe serveri, kus on nõrkus, nad leiavad üles ühe konto, kus on nõrkus, nad leiavad üles ühe seadme, kus on nõrkus. Ja siis nad alles pärast seda saavad tihti peale teada, kes või mis on selle seadme, selle serveri või selle konto taga. Ja selle tõttu ma ütlengi, et nõrga või tekkinud parooli tõttu võivad oma kontot kaotada ükskõik kes. Firma juht, kooli laps, mina, minu ema, minu ülemus. Seal ei ole tegelikult suurt vahet, et kes see konkreetselt on. Nii et kokkuvõttes see vastutus, miks me tahame, et see oleks nagu kõikide vastutus, ongi selle tõttu, et inimesed oleksid järjest teadlikumad, ka õpetajad ja koolid ja kõik muud asutused oleksid järjest teadlikumad sellest, kuidas nende kasutatavad erinevad siis keskkonnad, programmid, suhtlusplatformid, paroolihaldurid, isegi see, et kuidas sa googeldad asju, eks ju, et see oleks kõikidel teadlik, et kus kohas nende andmed on, kes nende, kuidas neid asju saaks piirata, kui seda on vaja piirata ja et siis selle tõttu saaksid inimesed võtta suurema vastutuse mitte ainult enda andmete ja enda turvalisuse eest, vaid ka õpilaste, ehk siis laste andmete ja turvalisuse eest. Minu poolt praegu kõik, annan siis sõna edasi. Suur tänu Alole ja Laurile väga hea ja põneva ülevaate eest. Ja nüüd järgmisena palume siis anda sellist lühikest ülevaadet Meritil, kes siis keskendub pigem võib-olla fookuses just andmetele ja andmekaitsega seotud asjaoludele. Nii et Merit Valger, palun. Aitäh ja tere ka minu poolt teile kõigile. Ja mina pean küll ütlema, et ma olen igapäevaselt pidanud ka selle distantsõppe valuga kokku puutuma, sest et päris paljud lapsevanemad on ikkagi pöördunud andmekaitsespetsialisti poole erinevate kaebuste ja erinevate probleemidega, aga siiamaani me oleme saanud ikkagi koolidega need asjad Tallinnas üsna kenasti lahendatud. Ja miks me selle andmekaitsebürokraatiaga võib-olla üldse tegeleme? Ühelt poolt on küll sund, väga palju on erinevaid seadusi ja nagu peab selleks, et mitte iigel trahvi saada, millega andmekaitseinspektsioon ähvardab. Aga ma tahaks pigem võib-olla rõhuda sellele, et tegelikult te peame ei olema ka või tahaksime ilmselt olla ka usaldusväärsed partnerid oma õpilaste, oma lapsevanemate jaoks ja nii nagu näiteks politseegi hoiab isikute andmeid väga suure olega, nii meie peaksime ju oma õpilaste ja lapsevanemate andmeid ka hoidma ikkagi niimoodi, et oleks tagatud see, et nad võiksid usaldada meid.
mida me üldse kaitseme? Seda siin ka küsiti. Isikuandmed jagunevad meil tavalised ja eriliigilised, mida vanasti nimetati siis delikaatseteks ja ka mina ise nimetan tegelikult neid siia maani aegajalt delikaatseteks, sellepärast, et see on juba nii sisse harjunud. Ja nendest delikaatsetest isikuandmetest on ammendav loetelu leitav isikuandmete kaitse üldmääruse 9. artiklis. Ja koolides eelkõige on nendeks see eriliigilisteks andmeteks, näiteks terviseandmed, kui need kooli satub. Etniline päritolu, asjaluks mitte kodakondsus, et oma koolidele ma olen küll koostanud ka see juhendmaterjali, aga ka andmekaitse inspektsiooni kodulehelt näiteks on võimalik leida väga kena vahetegu, mis on tavalised ja mis on eriliigilised. Aga sellest, et andmed on tavalised või eriliigilised, ei saa ennast lasta eksitada sellepärast, et tegelikult me peame kaitsma ka tavalisi isikuandmeid ja eriti laste andmeid, sest et lapsed on niinimetatud haavatav ühiskonnagrupp ja sellepärast ei ole suurt vahet andmekaitseliselt ega ilmselt ka mitte küberturbe mõttes, kas tegemist on siis eriliigiliste andmetega või tavaliste andmetega, meie peame lähtuma ikkagi avaliku teabe seadusest ja vastavalt sellele siis paneme andmet kas asutusesiseseks kasutamiseks või siis neid avalikustama ja avalikustamise puhul muidugi on veel koolidel ka nõusolekud. Ja see on väga õiguskindel alus andmeid avalikustada. Ütleme siis pilte ja videosid. Nii, aga läheme edasi, mida me siis peame tegema ja kas eri olukord kuidagi pehmendas neid nõudeid, mis isikuandmete kaitse seadus, avaliku teabe seadus meile panevad. Tegelikult kõik kehtis edasi. Ja ma ise olen küll olnud võib-olla selles suhtes natuke leebem kui tavaliselt, et ma ei olen püüdnud ikkagi pigem aidata ja pigem nõustada, kui minu pool on pöördutud ja ei ole nõudnud neid rikkumiste ja täitmisi, kui on ka juhtunud. Ja midagi väga hirmsat muidugi Tallinna koolide kontekstis ka toimunud ei ole. Siis on suur küsimus, kes vastutab ja mina saan esitada selle, kes vastutab, järgmine slaid ka palun, kes vastutab osa küll eelkõige juriidilise poole pealt. Tegelikult igas asutuses vastutab selle eest, et andmekaitse infoturbe nõuded oleks rakendatud asutuse juht. Ehk siis koolidirektor. Ja kui on juhtunud mingisugune õnnetusandmetega, siis vastutab ka konkreetse teo sooritaja, ehk siis konkreetne õpetaja. Nii et tegelikult, kui vaadata puhtalt seaduse järgi, siis on siin kaks vastutajat. Muidugi vastutab andmekaitse spetsialist, kui ta oma ülesandeid ei ole täitnud ja infoturve ilmselt vastutab ka selle eest, kui ta ei ole infoturve nõudeid üldse hinnanud, aga selles suhtes ja koolidirektor on ka see isik, kes peab ikkagi vastutuse võtma, kui on mingisugune suurem probleem. Siis, mis meil siis toimus kõige selle eriolukorra ajal? Ja siin ma olen võtnud kaks äärmust. Ideaalvariant,
mis, kuidas oleks pidanud olema. Niimoodi, et õpetajatel oleks olnud hea ja julgema tööd teha. Ja sellised variante oli väga palju. Ja mida ma tean, aga päris palju juhtus ka teistmoodi. Ja need ei ole üldsegi ainult Tallinna koolide näited, sellepärast, et meil on andmekaitse spetsialistidega ka üle-eestiline töögrupp, oma vahel me vahetame ka kogemusi ja oma vahel me ikkagi suhtleme. Ja siin oli, no need näited, neid on ikkagi, need on üle-eestilised, et palun ka mitte Tallinnaga neid kõiki siduda. Ja no eelkõige, mida me oleme pidanud andmekaitse spetsialistidega lahendama, on see, et võeti kasutus selliseid keskkondasid, mida tegelikult alla 13 aastaste puhul vastavalt isikuandmete kaitse seadusele ilma vanema nõusolekuta pakkuda ei tohiks. Ja argument oli ka see, et aga eraelus lapsed kasutavad siin TikTok, eraelus inimesed kasutavad kõiki võimalike teenuseid, mida turul üldse võimalik leida on. Ja miks me siis ei või seda koolis teha? Aga erisus ongi selles, et koolis me ikkagi peame lähtuma seadustest ja nii andmekaitse kui infoturme nõuetest. Eraelus inimestel ongi vabadus tegelikult teha oma andmetega ja andmetöötlustega seda, mida nad heaks arvavad, et selles suhtes ei ole eraelus inimene kuidagi piiratud. Aga koolina õppeasutusena peame olema ikkagi usaldusväärsed. Siis mina olin ka selle Zoomiga tegelikult väga hädas. Ma võtsin issand, mis turvaaugud kõik, sest et ma kuulsin juhtumite kirjeldusi, kus inglise keelt kõnelevad isikud logisid tundi sisse, kõik lõid lahti pornosaidi, õpetaja oli sõnatu, õpilased oli televil või ka šokeeritud, kuidas keegi. Ja siis tuli hoopiski selline signaal mulle, et kuulge sõbrad, et me nägime praegu sellist asja, et kooli kodulehel on avalikult üleval tunnilink ja selle linki kõrval on ilusesti väljas ka parool. Ja siis tegime Tallinnas ka kiire seire ja leidusid, meil oli siiski koonis vähe. Aga oli küll paar kooli, kelle puhul nagu turvaaukudest ei saa rääkida, sest et kui parool on koos linkiga üleval, siis pääseb iga üks ja sinna tundi. Ja tegelikult oli palju ikkagi sellised asju, kus oli kasutajate teadmatust oli nii õpetajatel, nii õpilastel, lapsevanematel samuti. Ja lõpetuseks ma tõesti tänan ka südamest kõiki meie imelisi õpetajaid, kes kõige selle perioodiga ikkagi hakkama said. Ja ma ise sain endale selguse, et minust ei saa küll kunagi õpetajad, sellepärast, et minul puudub igasugune pädevus ja teadmised, et selles vallas edukalt hakkama saada. Aga ma praegu tänan, annan ka sõna järe üle siis. Nii, aga suur tänu Meritile väga hea ülevaate eest, siis keskendus eelkõige isikuandmetele ja nendega seotud asjaoludele. Ja meie tänane viimane ekspert, kes annab hea ülevaate, on siis Anu Paum Tallinna Tehnikaülikoolis, kes vaatab siis seda olukorda jälle mõnevõrra teise nurga alt ja mina isiklikult ootan tema ettekannet ka väga suure põnevusega, sest nüüd me saame tegelikuses juba natukene teada, mis toimus. Nii et Anu Paum, olge hea, palun. Tere siis kõigile osalejatele. Mina olen siis Anu Paum Tehnikaülikool. Mõned teavad mind ilmselt teist, mõned mitte. Tutvustan ennast nagu hübriidi, sest olen natuke infotehnoloog ja natukene jurist. Ei ole kummagis väga sügavuti. Ja kutsuti mis täna rääkima seoses uuringuga, mida Tehnikaülikool viis läbi.
riigi infosüsteemide ja majanduskommunikatsiooniministeeriumi tellimusel ja kus siis muuhulgas me intervjueerisime ka koole. Ma ei saa öelda, et me oleksime nüüd hästi palju koole läbi intervjueerinud, küll aga me intervjueerisime läbi erinevaid koole pealinnast, mõnes väiksemast linnast ja leidsime üles ka päris maakoolid, kus on ikka õpilasi alla 100 on ju ja võib-olla isegi alla 50. Nii. Ja jagasin siis selle esituse kolmeks inimesed, protsessid, tehnoloogiad ja anna mulle järgmine slaid. Nii, mis meil tehnoloogia pealt kõige rohkem ei nagu silma oli siis platvormide paljusus. Suuremates koolides võib-olla oli rohkem seda Google Classroomi ja Office'i kasutamist. Väiksemates koolides üldiselt anti suhteliselt vabaks. Zoom oli kasutusel, 8x8 oli kasutusel, isegi Skype'i kasutati. Ja üldiselt ikkagi oli niimoodi, et kui mõni õpetaja midagi eelistas, siis niimoodi oli. Mul ka tundub, et väiksemates maakohtades oli probleeme nende küsimustega, et kas sobib või ei sobi märgatavalt vähem kui Tallinnas. Maainimene on harjunud rohkem kui kool, nii ütleb, siis nii on. Me vaidleme, ei kakle selle teemal. Kindlasti oli see, et on sõltuvas suurtest tehnoloogiatest, nagu siin ka varem on mainitud. Kasutatakse Googlit. Ka öeldi, et lapsed ei oska kasutada Wordi Excelit. Samas on minu küsimus jälle selle peale, kas nad peavad siis oskama Wordi Excelit. Välja toodi ennem, et sina olu välja, et see 10+20, et see ei ole üldse ju nii kallis, eks ju, just kui selle omamine. Teispidi, kus on palju lapsi, siis see on kallis. Tehnoloogia puhul pealt tekis ka see küsimus, nagu kui me vanemate poole pealt vaatasime, natuke siin kiusasime ka vanemad, mitte ametlikult, ja ka oma kogemus. Siis võib seda öelda, et vanemate oskused ei pruugi olla suugi mitte paremad kui lapse oskused ja või õpetaja oskused ja laste oskused tehnoloogia koha pealt. Ühtepidi, nad on ju kogu aeg seal enamasti. Teispidi, nende baasoskused on ikkagi väga nõrgad. Ma ei räägi turvalisuses ainult, ma turvalisus ka, vaid ka laiemas mõttes. Ja mis ma turvalisuse koha pealt jäi ka koolidega mulje ja õpilastega jäänud mulje ja ka tuli sest uuringust välja, on see, et teadmised on nagu justkui väga head. Ma olen ise koolitanud neid, ma ei tea, kui palju nii õpilasi, lapsevanemaid, õpetajaid, enamik meist vist on. Ja siis kuskil on see tegelik tegevus, mida nad teevad. Ja siin vahel on mingi klaas sein. Ei, see on nagu ikka täitsa müür kohe. Ehk neid teadmisi ei nagu ei kasutata. Kui sa oled lastele või kellegi rääkivad, kuule siin mingi parool, mida sa ütleb, kui ma tean seda kõike. Ja siis kui sa vaatad, mida ta teeb, on, sa mõtled, et no aga kasutama teadmist. Nagu väga ei kasuta. Siis paljudes küsimus oli see IT-toe küsimus on ju. Ja nüüd maal tuli väga teravalt siis välja ka see küsimus, et mis nii internet? Mis asja siis internet on? Kus seda saab? Sealt paremast toanurgast. Meil on kolm last, kes peavad samas paremast toanurgas olema. Et meil on küll ühtepidi väga e-riik, aga teispidi meil ei ole seda võrku. Ja meil oli ka, ma saan aru, osadel õpetajatel probleeme, kus siis õpetaja ütles, et no, ma ikka sain tundi anda, et üks mega oli üles, üks oli alle, et eks ma proovisin kuidagi moodi. Ka samamoodi koolidesse võib minna sisse väga lairiba võrk sisse. No, see ei ole probleem. Veeti see võrk sinna ära, see kaabel, aga see tähenda, et kool seda kasutada saab, sest kui ta on väiksem kool, väiksemas omavalitsuses, siis võib olla see maksumus niivõrd kallis, et kool lihtsalt ei ole selle jaoks raha, et sõukane näiliselt on meil kõik väga hästi, aga praktiliselt see kõik niimoodi ei ole. Mis tehnoloogia poole pealt, mis tuli ka küsimustest välja, mingi väga suur probleem on te nutitelefonidega, millest ma ei saanud aru, miks see nutitelefoni halb on, miks see õpilane ei või seda nutitelefoniga siis kasutada, aga see võib olla minu probleem, mine võtta mütsi maha kõikide laste ees, kes sellega nutitelefonis hakkama sai, nagu päriselt. See võib ikka päris keeruline olla. Ja oli ka siin see probleem, et mõnda last nagu ei nähtudki, kui isegi kui net välja vedas, et nagu lapsest pilti ei nähtud. Nüüd on see veebikaamera küsimus, et me oleme koolitanud ära siis oma lastele veebikaamerad osta, et jumal teab, mille jaoks sa võid kõik nagu, igasugus seksingud ja kõik muud asjad ja nüüd me siis ütleme, et kuulge mingi oska kõikidele veebikaamerat, me tahame teid näha. No, minu jaoks on natuke vastuoluline. Nii inimesed natuke juba ka mainisin ära. Laste õpetajate ja vanemate digioskused. Väga palju on räägitud, et koolid said väga suure digiüppe ära tehtud. Ma ütleks, vanemad said veel suurema digiüppe ära tehtud. Lapsed ka. Vanemad pidi õppisid koos lastega ilmselgelt ja kõik õppisid rõõmsalt kood. Vanemad õpetasid õpetajad, õpetajad õpetasid vanemad ja kõik õpetasid lapsi. Lühidalt.
siis see sama meie arvamus, et lapsed oskavad meil kõike, kogu aeg on netis on. Muhvid nad oskavad. Eriti nagu väga ikkagi päris oskusi neil ei ole, mängida oskavad. Arvuti kasutusoskused ikkagi väga head ei ole. Õpetajatel tuli muidugi välja suurem töökoormus. Ja ka eilsetes räägiti välja, et õpetajad, mis ka kohati ise pingutasid üle lapsevanemate soov tagasisideks oli üüratu. Ma saan aru väikses maakoolis, kus kogu kooli peal on 50 õpilast, igas klassis 4 õpilast on võimalik iga lähe tagasisidet anda. Ilmselgelt Tallinna koolides, kus ma ei tea, 30 õpilast klassis ja ma ei tea, kui palju need õpilast kokku on, noh, puht realistlikult ei peaks, ei saakski see võimalik olla. Probleeme oli muidugi ka siis kodune riistvara üleüldiselt, et jah, kümnekas arvuti eest ei ole palju, aga kui sul on 6 inimest ja see ja siis sa pead 6 arvutit koju ostma, siis läheb paljuks ja teises, kas on mõttekas. Mina ütleks selle tehnoloogiate inimeste koha pealt üks probleem veel, et meil on nagu ka äärmused olemas. Et on need lapsevanemad, kes ütlevad, et noh, las ta olla seal arvutis, mul mugab, ma ei isegi tea, et mu laps seal kuskil tagatas olemas on. Ja siis on meil need lapsevanemad, kes ütlevad, et minu laps ei kasuta arvutit rohkem kui pool tundi päevas. Ja nüüd järsku pidid nad kõik hakkama kasutama on ju. Ja minu kes küsiti ka näiteks, et kas see lapse mänguaeg tund aega on pärast 8 tunnist digiõpet või enne või selle sisse käib see. Et noh, jumal õige küsimus tegelikult. Et see digikasutus läks natukene üle pea minu arust. Aga üldiselt, mis ma võin inimlikuse koha pealt öelda, et inimesed inimlikuse koha pealt on siis see, et need intervjuud, mis me läbi viisime, kõik koolid ütlesid, meil probleeme ei olnud. Absoluutselt, kõik koolid. Võib-olla see, et teati, et me teeme seda kuhugile mingi ministeeriumi ja riigi infosüsteemide selle RIA tellimusel ja mitte ühelgi koolil ei olnud mitte ühtegi probleem. Kõigil läks väga sujuvalt, kõigil läks väga hästi, turvalisega probleeme ei olnud, andmekaitsega ka meil probleeme ei olnud. See on siis see, mida välja kuvatakse. Samas, kus tulevad need personaalküsimused mul tuttavate poole, et ma saan aru, et tegelikult ikka oli küll väga eestlaslik. Me mitte kunagi ei ütle ja ei kurda. Vahest võiks, sest tegelikult on ka see, et ega ei pea ju karistama küsis. Küsimine on normaalne, kui sa ei tea küsiga, see sellest ei saa sind ära karistada, mitte mingi valemeest. Juhtub, meil kõigil juhtub, ka kõige tipumatel küberekspertidel võib juhtuda, mida iganes. Ka meil ülikoolis, kus me oleme ülilist profid enda arust, igast asju juhtus. Anna järgmine. Ja protsessid, natuke rääkisin juba ära selle osa, et siis platformide valik mõnes koolis oli väga rangelt öelda kasutama ainult neid, mõnes koolis öelda väga vabalt, mis nagu õpetajatele paremini sobis. Ka ülikool ma võin tuua võrduseks, meil oli küll eelistatud see Moodle ja Microsoft Teams, aga mitte kõike kasutanud seda, vaid ikkagi kui mõnel õppejõule oli mugava mingi Moodle keskkond, siis see oli ikka aksepteeritud. Teame ka protsesside koha pealt seda, et õpetajad olid mures aegad selle korraga seal klassis nii-öelda. Kes teavad siis siin Lääne-Virumal kandis, kus mina elan, oli vähemasti üks kriminaalasi alustatud, kui õpilastel hakkas igav tunnis. Tean ka juhtumid, kus õpetaja võttis 2 arvutit. Ühega pidas tundi ja teisega pidas korda. Et õpetajad olid ka loomingulised äärmiselt, on ju. Ja nüüd see sama see andmekaitse privaatsuse küsimus, et noh, muidugi suurem probleem on nende nooremate lasteks on alla 13, väiksem probleem võib-olla üle 13 aastastega. Oli ka kooleks ütles, et meil ei olnud ühtegi probleemi. Ehk tegelikult see probleemile väga süviti ei lähe sisse ja sa usaldad täielikult e-kooli, Telia või kellegi suur pakku ja interneti võrku, nende võib pakutada meiliteenuse võrku, see ütleb, see olegi meie probleem, sest see on nagu ära delegeerinud selle vastutuse teistele. Nüüd kodutööde eksamite turbe tagamine, see on peavalu, see on igal pool peavalu, see on ülikoolis peavalu ja natukene on see võib-olla kinni ka selles usalduse küsimuses, et millegi pärast mul aga vaadan, et ühtepidi jah, muidugi on neid, kes vanemad, kes teevad lastest tööd ära, mis ma võin ka vaadata on see, et oli lapsi, kellel gruppitöö, kui varem on üldse sobinud, siis just distantsõppe kodutöödega sobisid gruppitööd väga hästi, väga head koostööd suudetid teha. Jagati ära ained, kes mis ainest teeb ja siis jagati vastused. Ja siis teispidele natukene võiks need lapsi ka usaldada rohkem võib-olla. Et me millegi pärast arvame, et kui see lapsel läks see töö paremini või seda lõppetulemused paranesid, siis ta nagu ei teidki seda ise. Võis ju teha.
sest et osadele lastele võib-olla sobibki kodune õppe paremini sellises variandis, kui see lärmas klassiruumis olemine. Et see on kahe otsaga asi, ühtepidi, ja me peaksime, kui me kontrollitööd tegema, olema veendud, et selle tegi see laps, kuidas me ta siis korraldaksime, aga teispidi, noh, ongi see andmekaitse küsimus eeti väiksemate puhul, plus siis see, et miks me nagu oma lapsi üldse ei usalda. Minu poolt vist on kõik, sai 5 minutiga hakkama või? No sain, peab. No suur tänu ka Anule, väga hea sellise värvika ülevaate eest, mis siis vahepeal meie Eesti koolides distantsõppe jooksul toimunud on. Ma arvan, et mõtlemise kohti on siin päris palju kõigile, aga hea meelega läheksingi nüüd edasi erinevate küsimustega. Küsimusi tuli meile piisavalt palju. Osad neist küsimustest on juba tegelikult läbi ettekannete saanud ka vastused, seega me ei hakka nendele küsimustele enam keskenduma. Küll aga on sellised mõned küsimused, mis on võib-olla sellised natuke laiemale ringile, aga on ka mõned küsimused, mis on sellised väga spetsiifilised, võiks öelda lausa tehnilist spetsiifilised. Ehk siis nüüd on hea võimalus erinevatel ekspertidel oma seisukohti ja arvamusi nendele küsimustele siis omakorda jagada. Ja ma hea meelega siis võtaksin siit kohe järjest ja hakkaksin küsimusi ette lugema. Ehk siis esimene küsimus, mida on siis kasutaja küsinud, on järgmine. Kas Google ja Microsofti hariduslahenduste teenuste kasutamine vastab ikkagi 100% GDPR ja ISKE nõuetele, võib-olla veel mingis õigusaktidele nõuetele, et kuidas siis tegelikult olukorda? Tegelikult on RIA ja MPM annud väga hea juhendi, kus on ilusasti välja toodud see, et me peaksime lähtuma sellest, milliseid andmeid me töötleme nendes keskkondades. Nüüd on selge, et avalike andmete loengute pidamiseks, tundide pidamiseks on need keskkonnad kõik täiesti compliant. Ma tahaksin siis ka nagu öelda, et esiteks ma kahjuks väga kaua siin nendele küsimustele vastustele ei saa enam nagu siin vastata. Ma proovin küll nii-öelda veel olla siin veel mõne küsimuse jagu, aga ma pean ka minema. Üks asi on see, et need suured teenusepakkujad, eelkõige siis Google ja Microsoft ja tegelikult ka Zoom, nad mingil määral, kuidas ma ütlen, nad peavad vastama GDPR-i ja muudele nõuetele selle jaoks, et üldse siin Euroopas oma teenuseid pakkuda. Kui nad ühel hetkel ei vasta, kui see tuleb kuidagi välja, et nad ei vasta nendele asjadele, siis ei ole see mitte ainult meie mingisugune andmekaitse inspektsioon, kes hakkab nende suhtes tegema järelevalve menetlust, vaid see on ka Euroopa tasemel, mis eriti nendele suurtele, kes on siis peaksid olema mures ka oma raha pärast, eks ju, võivad teha selliseid trahve, mis hakkavad mõjutama nende sissetulekuid väga palju. See tähendab seda, et ka kõikide nende diskussioonide ajal, kui ma ei tea, suured ettevõtted, Facebookid ja Appleid ja kõik need ühel hetkel pidid siis paar aastat tagasi üle minema sellele GDPR regulatsioonile, siis nende jaoks on see nii-öelda üks põhialus, eks siis kõik eeldused on loodud selle jaoks, et nad vastaksid nendele asjadele. Nüüd küsimus on jällegi selles, kuidas inimesed neid teenuseid kasutavad, eks ju. Ja et näiteks selle Zoomi puhul ka nii pea, kui tekisid need esiteks see suur plahvatuslik kasutamise kasv, teiseks ka esimesed nagu väga paanilised hüüded selle kohta, kuivõrd ebaturvaline see kõik on, siis nemad võtsid väga kiiresti asju ette selle jaoks, et siin ei oleks, et nende turvalisus oleks tagatud paremini, ja et nende erinevad mured oleksid lahendatud ka kuidagi viisi nagu paremini ja vastavalt erinevate selliste regulatsioonidega, miks me ka siin näiteks palju paremini suudame praegu hallata seda, kes siin osaleb, kuidas osaleb, kes saab ligi paremini, kes saab oma ekraani jagada, kes ei saa, eks ju. Et need kõik küsimused on paljuski just nimelt kasutajatud, aga et minu arusaama mööda ja noh, tegelikult ka avalik sektor, riigi sektor, me suhtumegi, ehk siis meie lähenemisviis ongi see, et me oleme kehtestanud, Euroopa Liit on kehtestanud mingid reeglid, eks ju. Ja meie siis oleme öelnud, et nende reeglite järgi tuleb asju teha, tuleb panustada. Kui meie näeme
meie Eestis või andmekaitse inspektsioonis või Euroopa Liidu tasandil, et keegi ei tee seda, siis me hakkame võtma ette ja tegema midagi selle nimel, et see niimoodi oleks. Seega mina arvan, et kooli mõistes, kui mina hakkaksin koolis lähenema erinevatele platformidele, kes siin Eestis või Euroopas oma teenust siis pakuvad, siis mina eeldaks eriti suurte puhul, et seal ei ole probleeme just nimelt selle teemaga, mis on siis GDPR ja et sellistele nõuetele vastama. Suur tänu! Ja mul on tegelikult Laurile siin kohe teine küsimus edasi suunata. Ehk siis uuritakse, et kuidas siis tegelikuses on? Mille alusel siis kool peaks tegelikult selle tehnilise vahendi vastavust igasuguse turvalisusele ja privaatsuse tagamiseks hindama, et kas kool peab ise sellega hakkama saama või on kellelgi kompetents olemas, kelle pole pöörduda, kuidas seda olukorda siis lahendada? Mina arvan, et siin on kompetents olemas kindlasti HITSAL. See sama asutus, kes meil aitab seda konkreetset asja läbi viia ja et HITSA ongi haridusministeeriumiga koostöös just nimelt see asutus, kes peaks aitama erinevatel koolidel mõelda läbi, millised on need tehnoloogilised lahendused üleüldiselt. Meie riigi infosüsteemi ametis, meie ka anname märku, kui me näeme näiteks mingisugustes toodetes, mingisugustes platformides kuskil turvanõrkusi, või kui meile on antud ka märku väga selgetest nii-öelda insidentidest, turvalisuse insidentidest üleüldiselt. Et selles suhtes meie saame rääkida erinevatest ohtudest, riskidest ja nendest me kindlasti räägime ka oma koduleheküljel ja me anname nõu, kuidas turvaliselt küberruumis käituda. Aga see, et üks kool peaks olema niivõrd kompetentne või kõiki neid riske hindama ja neid kõiki neid asju vaatama, ei, seda mina ei usu, et see päris niimoodi peab olema, et igas koolis on nüüd üks inimene, kes on mingisugune reaalselt nagu tehnik, see on alati tore, aga oma teenuspakkuja, see kõrval siis ka kohalik omavalitsus või koolipidaja, nendel eri omavalitsustel on ju ka, tihti peale küberturvalisuse eest vastutajad, andmekaitse eest vastutajad, kõik, kes peaksid siis koostöös tegema selle ära, et koolid saaksid oma tööd teha võimalikult hästi. Ja muidugi, ma ütlengi, et HITSA on kahtlemata väga heaks partneriks kõikidele koolidele, küsige ainult. Selge, suur tänu vastusest. Ma läheksin veel võib-olla natukene spetsiifilisemaks. Eks siis nüüd juba küsitaksegi väga konkreetselt, et kust kohast siis selline keskmine turvalisuse eest vastutaja leiab reaalselt need allikad, mis oleksid tema usaldusväärselt. Juhtumeid on olnud palju, väga palju on internetist erinevaid blogipostitusi, seisukoha avaldusi, seda on kõike väga-väga palju. Et millised võiksid olla siis just kui need ametlikud keskkonnad, kes kasutajad, näiteks õpetajad, kaitsealt õpetajad saab öelda, et aga ma ju sain oma andmed sealt ja minu hinnangul on see nagu ametlik ja korrektne ja ma arvan, et ma käitin õigesti. Ma arvan, et see tegelikult ongi see koht, kus praegu meie riigi ametitena, meie ja siis andmekaitse inspektsioon ja et siis kõik need, kes aitavad seda asja turvaliselt õpet ja tööd läbi viia, meie saame oma informatsiooni umbes samades kohtadest, kus kõik lõptarbijad seal ka, lisaks siis muidugi erinevatest uuringutest ja umbes niimoodi. Eks siis meie paneme kokku oma ekspertidega koostöös hinnangu, kui on midagi sellist, mis me peaksime nagu spetsiaalselt eriliselt välja tooma riskidena, kus me hoiatame mingisuguse toote või keskkonna eest. Et siis on see reaalselt nagu meie suur ühine mure, kus me näeme, et mingisugune asi seab ohtu Eestis kas siis üleüldiselt turvalisuse ja mure, ehk siis nagu, et RIA on kindlasti see, kes ohupilti ja ohuhinnangut jagab. Kõikide muude hinnangute kohta, et mis võiks olla turvaline, mis võiks olla vähem turvaline, siis mina ei kahtleks selles, et kuidas leida uudiste kaudu ja selliste hinnangute kaudu just turvalisust hindavad erinevad interneti allikad, eks ju, et ma ei taha kellelegi ette öelda, et näed, kasutage, ma ei tea, ühte inglisekeelset või ühte eestikeelset või genius.ee-d või kus iganes nagu neid asju leitakse.
ametlikud asjad tulevad riigiasutuste veebilehekülgedelt. Ja noh, ma arvan, et kui on kahtlusi, siis küsida jätkuvalt ikkagi HITSA käest, eks ju. HITSA võib-olla siis küsib meie käest nõu, kui on vaja seda eraldi veel küsida. Riskihinnanguid teeme natukene nii-öelda suurematele ja laiematele süsteemidele ja andmekogudele, mille põhjal, millega me kogu Eestis siis peame ringi käima. Noh, digitaalsed digiretsept ja digilugu ja noh, kõik need sellised suuremad andmekogud. Aga et selliste protseduuride jaoks, kus me teeme, kus on vaja õpetajad ja õpilased ja koolid peavad opereerima, et siis mina usaldaksin nii-öelda just nimelt õpetajaid ja neid tundide läbi viijaid endid. Suur tänu, tundub, et küsimus jääb ka aina juurde ja juurde tulema, et siis see teema kõnetab. Aga mina pean kahjuks nagu loobuma hetkel. Ole hullu, aga järgmise küsimuse ma võib-olla suunaksin siis juba pigem teistele vastajatele. Küsitakse siis konkreetselt, kuidas siis on? Et meil on siin aktuaalne järjekordne uudis Zoomi viimatise kontode andmelekke kohta, kus lekitati enam kui 500 000 kontot ja selliseid juhtumeid tõenäoliselt on maailma mastaabis veel ja veel. Et kes siis tegelikult vastutab? Kuidas see olukord siis ära lahendab? Võib-olla mina siis vastan seekord, et seal siis oli tegelikult see, et enne kõike kasutati ära kordu kasutatavaid paroole ja eelnevaid lekkinud paroolide nimekirju ja siis prooviti lihtsalt läbi, et millised on sellised levinud e-maili ja parooli kombinatsioonid, mis juba teada oli ja siis sellest tekis enne kõike see leke. Ja võib-olla oluline on siiski tähelepanu pöörata, et enne kõike ei olegi niivõrd mure alati selle tarkvara enda turvalisusega või sellega, et nagu kas see tarkvara on oma olemuselt turvaline või mitte, et pigem tekivad need turvaprobleemid seadistused. Ja see on kindlasti asjaolu, mida nagu kasutajad ja ka õpetajad peavad nagu tähelepanu pöörama, et tarkvara valik on ainult üks osa turvalisusest ja see on selline esimene võib-olla kõige lihtsam samm. Et kõige raskem seal kipub olema ikkagi see, et kõigepealt need nii-öelda kasutamise seaded õigeks saada ja lõpuks siis ka, et need lõppkasutajad ei teeks seal kasutamisel täiendavaid vigu. Et nii kui nii ühe varem või hiljem mingisugused nii-öelda potentsiaalsed ründed imbuvad läbi, seda näitab ajalugu ja lihtsalt üldine nii-öelda osalejate, õpetajate, õpilaste harimine ja tegelikult ka siis lapsevanemate harimine on nagu kõige parem võib-olla see kaitse selliste asjade vastu. Suur tänu! Tegelikult me saame seda küsimust nüüd kohe edasi laiendada. Täna selle veebilinaril osaleja Veljo on küsinud, et missugused need turvameetmed siis tegelikuses peaksid täpselt ja konkreetselt olema. Et oli juba juttu sellest, et peaks olema parooliga kaitstud ja link ei tohiks olla avalik. Aga mida me siis tegelikuses peame tegema? Mis on siis kõik oluline selleks, et me saaksime turvaliselt näiteks ühte videotundi läbi viia? Videotundide puhul siis siin on olnud palju näiteks ka Zoomil juba neid muudatusi, et täna on näiteks võimalik Zoomi tund lukku panna, kui sul on kõik õpilased liitunud, et mingist hetkest alates ei ole võimalik enam näiteks uutel liituda. Kindlasti see, et erinevate nii-öelda linkide mitteavalik jagamine, et need linkid ja paroolid jagada siis läbi nii-öelda eelnevalt seadistatud keskkondad, et olgu selleks e-kool, stuudium, või mingisugune nii-öelda kooli, Google või siis Microsofti tehnoloogiad, millega õpilastega ühendust võetakse. Ja siis, kui meil on nii-öelda kasutajapõhine autentimine, siis tegelikult kaab ka see mure suuresti ära, et nii-öelda väliste inimeste osas ja tunni osas nii-öelda õpilaste poolne näiteks kaasõpilase kiusamine või siis nii-öelda tunni segamine, need on juba küsimused, mis tuleb lahendada sarnaste meetodega nagu füüsilises tunniski, et kas siis kõigepealt kutsuda õpilast korrale, rääkida vanematega või siis võtta mõni nii-öelda natukene karmim vestlus selle õpilasega ette direktori või nii-öelda kuni politsei kaasabiga hirmutada siis seda õpilast, et ta alluks nii-öelda reeglitele. Ehk siis nagu vanal ajal, et kui ka õpilane segab tundi, siis vaadatakse õpilane ukse taha, ehk siis visatakse videotunnist välja ja siis juba vaadaku ise, kuidas oma asjad tehtud saab. Suur tänu kommentaari eest.
Aga nüüd on mul konkreetsem küsimus juba Anule. Üks kasutaja on küsinud nimelt seda, et mulle näib, et väga paljud koolid ei ole oma rollis tegelikult teadlikud. Missugune on praegune olukord koolides seoses andmekaitse ja veebiturvalisusega? Kas keegi korraldab ülevaateid, kas sellest tähtuvalt tekivad mingisugused koolitused, soovitused, kampaaniad, et kuidas see kõik siis nüüd praegu on? See on nüüd nii pikk küsimus, aga olgu hakkame kuskipalt tulema. Esiteks ma ka arvan, et nagu sellist üleriigilist ülevaadet, vähemasti meie ülikooli poolt ei tee ja ma ise ei ole ka näinud, eks? Võibolla kuskil, võibolla hitsal on rohkem teadmist, ma ei saa ehitada. Nüüd selle koolituse osa pealt, ma kuulasin seda kolmapäeval seda juttu, siis kui teil oli eelmine webinaar. Ja mulle ei nagu üks vastuolu ja ei kõrvu väga tugevalt. Ühtepidi hästi paljud soovivad koolitus, oli nii, jah? Nii selle turvalisuse kui andmekaitse kõige muu osas. Ja teispidi rääkis üks kooli, mis kool ta oli, ta tegi materjali ja kahe kuu jooksul oli pooled õpetada ainult seda materjali nagu läbinud. Et minu jaoks on siin nagu vastuolu, et kas siis õpetajad oskas ka peaksid distantsilt oskama video pealt õppida ju, mitte ainult õpilased. Aga jah, tegelikult, mis puudutab nüüd täiendavad koolitusi, siis jah, me teeme nii ülikooliga, kui see sama, mis link on pannud targalt internetis raames koolid, teeme koolitusi nii õpilastele, lapsevanematuga õpetajatele, kindlasti ka, kui on vajadus nagu selliseks, kuidas seda rohkem rätsepatööks, siis seda on võimalik, see ei ole nagu probleem, et jah, me oleme valmis koolitama, otse loomulikult. Lihtsalt küsimus on selles, et on soovijates ja kuidagi Eesti inimene ikka vahest on ikka väga tagasi hoidli. Et kuskil nurga taga ta räägib, et oleks vaja, aga kui sa oletakas küsima, kas sul on vaja, siis tuleb, et ei, meil on kõik väga hästi. Saima sulle vastata, jäi mingi osa küsimuses vastamata. Noh, ega sa muidugi ei pidanud vastama mulle, et sa vastasid kõikidele osalejatele, aga mulle tundub, et me saime nagu vastuse küll. Koolituse osas ma võin veel korraks juurde liita, et sügisel on plaanis täpsemalt augustis siis hitsa vahendusel käed külge koolitused nendele, kes tõesti tahavad või leiavad, et tahaks just harjutada need turvalisuse nüantse nii lihtsamaid ründeid kui ka kaitseid, siis mina isiklikult praeguse plaaniga hakkan augustis neid töötupast ja koolitusi hitsa nimel läbi viima. Ja vastav info peaks siis juunikuus laekuma, et kui kuulajatel on tõesti huvi tulla koolitustele, et siis jälgige juunis hitsa koolitusveeb, et sinna tuleb vastav info haridusasutustele. Seega ma saan siis aru, et kõik koolide õpetajad, haridustehnoloogid, koolijuhid, kõik on koolitusele väga-väga oodatud ja koolituse tulemusena saavad neist piisavalt seal tasemel valdkondlikud eksperdid, et koolis kõikid asjadega edasi tegutseda ja oma küberturvalisuse ja kõigega hästi käituda nii nagu tegelikult see võiks asjad olla. No eksperdi tasemeks peab võibolla ikkagi nagu natuke rohkem aega varuma kui selline ühepäevane koolitus. Aga ütleme, et kindlasti nad saavad sellise meeldetuletuse ja täiendava nagu värskenduse selle teema olulisusest ja kindlasti ka konkreetseid juhtnööre, et milline just enne kõike see seadistus on, mis seda turvalisemat arvutikasutust nagu võimaldab. Selge, suur tänu vastuse eest. Vaatame seda kooli õppeprotsessi nüüd natukene üldisemalt. Me kõik teame seda, et üldharidus koolides on koolikohustuseks, siis koolis käimine oli kohustuslik kõikidele kodanikele kuni 17 aastaseni. Ja mida on kodanikele kõikidele elanikele tegelikult. Ja küsib siis üks kasutaja, kuidas siis tegelikult on, et kui koolis klassiruumis käima peab, kas siis õpetaja tegelikult saab ka nõuda, et videotund on kohustuslik. Ehk siis, et kas õpetaja on õigus seda kõike nõuda? Võibolla siis alustan kuskip poolt, et kas me mõtleme seda tunnis osalemist või oma pildi näitamist. Natuke võibolla täpsustaks on ja et ma olen küll seisukohal, et kui on videotund, siis videotunnis osalemine on kohustust, eks siis tund on tund, eks ju. Küsimus on see, et nüüd selle pildi näitamise, see on juba minu jaoks selline kahe otsaga, et olen ka kui suurest lapsest me räägime või kui me siin tõesti need kehalistes on, et mine võimle, tee kukar palle ja saada mulle video. No ma ei tea, ma lapsevanemana ilmselt ikkagi nagu südamest mõtleksin selle peale, et kas ma nagu oleksin nõus sellega, eriti et ma mingi kolmanda klassi laps, mul ei ole nii väiksed õnneks enam, et ta selle videot saadaks. Ja kolmas küsimus on ikkagi see sama siis, et ma jään selle juurde, et kui riik või kool tahab, et võt, sul peab olema need vahendid sellise turvalisusega internet nii palju mahuga on ja
siis me ei saa seda kohustust panna lapsevanemate õlule. Sest need kohustusi, mis selles kooliga nii, nii tulevad, lapsevanemate on väga palju. Kui täna ülikoolid räägivad seda, et ja Tartu Ülikool minu teda ka rakendab, et kui üliõpilane astub ülikooli, antakse talle arvuti, mis on talle siis selle koolitöö tegemiseks olemas, siis miks me siis oma põhikooli lastelt nõuame nagu rohkem? Seda me, et olema ausad, ma töötan ka juristina, eks ju, ja paljud lapsevanemad, kes on 30 kui nooremad, ei suuda teha mitte mingit muud faili lahti üle PDF-i, sest ta ei oska enam arvuti kasutada, oska palju nutitelefoni kasutada. Nõus, ma natuke täiendaksin veel selle koha pealt, et kõik need videote tegemised, neil minu mõelest koolid leidsid väga kiiresti ja väga häid alternatiive. Näiteks, kes ei tahtnud videot teha, sa saatis treeningpäeviku. Et tegelikult arvestati minu mõelest selle distantsõppe perioodi ajal väga palju ka lapsevanemat enda eelistustaga. Aga noh, tund kui selline, kui sul ei ole alternatiivi, sa pead tunnis viibima ikkagi, et selles suhtes ma Nanu ka väga nõus, et see ei ole mingi nõuskohine teema. Suur tänu kõigile, eks siis mina aine õpetaja olen nüüd väga elevil. Eestis on meil umbes 170 000 õpilast, eks siis meil on nüüd lootust, et riik kostab nüüd Eestis kõikidele õpilasele 170 000 arvutit, et see oleks päris tole ja rõõmus perspektiiv minu vaatest, mulle see väga meeldiks. Aga me... õpilase kohta kuus ju ainult, mis see siis on? Jah, just. Aga me saame selle küsimust natuke edasi laiendada, üks kasutaja tegelikult ongi konkreetselt küsinud. Et kui näiteks õpilased teevadki endast video, mille nad peavad saatma õpetajale, näiteks spordipäeva video või mingi spordiülesande video, et mis selle videoga siis edasi saab? Et see on salvestatud näiteks kuskile pilveteenusesse, mis isenesest võib-olla on turvaline, aga tegemist on ju õpilastööga. Et kui õpetaja on selle tööga nüüd tutvunud, mis ta siis peab tegema? Kas piisab sellest, et see töö ei ole enam välja jagatud või peab õpetaja selle töö nüüd kustutama ja kuidas siis õpetaja läks edasi käituma? Ülikooli poolt on minu soovitus üldiselt see, et võiks nagu just nüüd juunikuus, kui need hinded hakkavad välja saama, need videod ka veebist füüsiliselt eemaldada. Et esiteks videod võtavad väga palju mahtu veebis ja teisipidi nad on ka üldiselt nagu väga selgelt isikutega seostatavad. Ja selles osas, et kui me nagu videod, kui sellised eemaldame ja soovitavad ka teised õpilaste tööd pärast hinde panemist, et siis me juba vähendame nii-öelda seda potentsiaalselt hilisemat lekkimise ohtu. Sest aegalt on siin olnud juhtumeid, kus täna on konkreetne nagu video turvaline, aga mingil põhjusel need privaatsussätted muutuvad, kas siis tarkvara uuendamise tulemusena ja ühel hetkel need kuidagi pidi lekivad uuesti. Selles suhtes on ikkagi kõige lihtsam need koolid pigem nagu ära eemaldada süsteemides. Ma küll täiendaks ei saa olla soovitus. See on kohustus. Ehk siis küsimus on ju selles, milleks te andmeid kogusite ja milleks te need vajate. Nii vähe kui võimalik, nii palju kui vajalik on ju. Te kogusite need andmeid või videoga selleks, et hinnata selle lapsemaid ja võimlemist, jooksmist, mida iganes on ju. Te hindasite seda ära, pretensiooni ei tulnud. Öelge mulle, miks te seda edasi hoiate. See tuleb ära kustutada. Siin ei ole nagu mitte soovitus, vaid see on kohustus, ütleks mina. Selge, aga suur tänu praegu kõikidele küsimuste esitajatele, eelkõige ka küsimuste vastajatele. Kahjuks peame me tõdema, et meie aeg liigub ikka täpselt sellise kiirusega, nagu ta liigub. Einstein võib väita, mida ta soovib, aga reaalsus on selline. Ehk siis paraku täna me kahjuks rohkematele küsimustele vastata ei jõua. Mul on äärmiselt hea meel kõikidele ekspertidele, kes said meie webinaris osaleda. Suur tänu teile. Ja mul on hea meel ka selle üle, et meil oli ka piisavalt mõnus arv vaatajaid, kuulajaid, ehk siis näitab see seda, et tegelikult huvi on olemas. Ja veel kord siis tuletan meelde, Alopeets juba siin seda aga välja kuulutas, aga kindlasti oluline, et tulemas on valdkondlikud koolitused HITSA koostöös, seega hoikem silmad lahti, jälgigem aktiivselt koolituskalendreid ja olgem kiired registreerijad, sest praktika näitab, et põnevad koolitused täituvad õpilastega, lausa võiks öelda, et tundidega. Seega suur tänu teile kõigile kuulemast ja ilusat nädalavahetust. Aitäh kutsumast!